Uma sibela odabeni lowesilisa waseKapa onokukhubazeka sekube iminyaka ekuthola kunzima ukuthi akwazi ukuthola umazisi. Abazali bakaPhakamani Bly oneminyaka engamashumi 22 ubudala bathi akakwazi ukubhalisela imali eyisibonelelo esivela kuhulumeni ngoba akanawo umazisi kanye nesitifiketi sokuzalwa. Apha kulapho kuhlala khona uPhakamani Bly nomama wakhe uSiziwe Alam. U-Alam uthi uPhakamani wabelekelwa kwisibhedlele iGraaifontein Community Day Hospital ngomhla wethoba kwinyanga kaSeptemba ngo-1998. uPhakamani ukhubazekile ngokwamalungu omzimba. U-Alam uthi kudala ezama ukumfunela isatifiketi sokuzalwa kwisebe lemicimbi yezekhaya, kodwa isibhedlele asivumi ukubanceda emva kokuba uPhakamani wabhaliswa njengomntana oyintombazana ngethuba ebelekwa. Abuyela back eDay Hospital sayocela iDay Hospital bamayisayinele lento. iDay Hospital xa sibuya sizoyicela yathi iDay Hospital ayikwazi uyenza lento ngoba into yakudala ngo-98. Ethubeni wabhenela kumbutho iHouse of Senate ngelifuna uncedo. Lo mntana ukumeko ebuhlungu kakhulu kwaye futhi eyona nto ibuhlungu lo mntana ilungelo lakhe linyashekile lokufunda, ilungelo lakhe linyashekile loba axhamle kwinkonzo zabantwana abakhubazekileyo njengabanye. Isebe lophuhliso loluntu eNtshona Koloni lithi liyaphanda. NdinguChris Mabuya wa SABC eKapa.